Bueno, estos son los pescados que acabamos de sacar. Acá quedó un viejo en el río. Va a traer ahora los Sí, mira. aparejos. No te metas en el camino. Estaba filmando al tío. Bueno, esto es un cachorro. Un cachorrito. Cachorro de surubí. Es todo pintado, ¿ves? ¿Ves? Y estos son dos patis. Dos patis. Este es un cachorrito. Mira, Vamos a sacar recién. Vamos a jugar frito. Bueno, esto ha sido todo por hoy. Seguimos.